الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الآية. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamam Rohingya báiyain ól, Allah taala onorá beggúnoré háyator ma, sehétor ma borkot douk, ar koumi, milli, wotoni hár kisímor hédmator toufik dan gorouk, Allahumma amin. Añí Mustak, aziya 17 tarík, 12 mac, 2021, cúkkurbare kessú zair ARSAr mukálef jomaate ARSAre becá-becí molamot ókkol gorédde asé, gali-guluc ókkol dedde asé, mogor ARSAye ínor honó forwa nogoré. Allah taalaye Kuranor ma formaiye, "ولا يخافون لومة لائم." Onorá zodi ítarar galagalir zodi juab dódde óigile, toi onorá galir juab córiyotor hélaf gali loiyaré nodiba. Kiyólla hoilé, ARSA ibá uggúa Islami córiyotor buniyador uore kaim óiye de uggúa jomaat ibá. Islami córiyote galir juab gali loiyaré donottún sokto mana goijjé. Córiyote mana goijjé de hamoré añára honó halotor ma fosón nogorí. Hélafe córa hame Allah taalar nusurotoré bon gorí dibálla. Étolla añí onoráre abar hoóir, onorá zodi galir juab gali loiyaré dódde óile, onorá ARSAr hémayot goríya bóliyaré añára onoráre nobuzíyum. Étolla ítararé juab do, juab do onorá, kintu cáista lofz loiyaré onorá de asé juab do. Acá gorír onorá de asé gali-guluc loiyaré juab nodiba.